Etolla añí ar acá gorí de ítararé hétab gorí. Hono doronor bahaduri duniyai inor dahon dorhar nái. Pucida babe, sufe sufe, Allar razi kúci goríbolla marat táko, bútore mari zululla gorí félo. Honikor montu cún óiya. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muazzaz hazrat ol, imandar cóksiyot ol. Matamati tarár din to zargói. Mehénot goróinna mehénot gorér, matoinna mater. Kilo kal goróinna kilo kal gorér, buzóinna buzar. Alhamdulillah. Ó Arkanor zomin, ziyán iyanor tokaza óiye de jan don. Nofakore fak gorón. E zomin iyanore illa mashallah cúhuda óle lou diyóre fak gorér. Iyan cúdu ARSAr hozzonor hók noó, biyagunor hók. Foros nomaz biyagunolla. Jihad hók diyan ki foroz ain na kefaya? Onora fusár goró de ze hono ulama ólottún. ARSA dei fare de moloittún fusár goró, ARSA dei no fare de moloittún fusár goró. ARSA dei no fare de moloiye ze Arkanor zominot jihad nazayez hoi fotuwa bair gore kiya? Ite basi zagói de. Kintu foros. Zominot ziyán Arkanor zominot jan donnan foros óiye. Kaferor loi mukabela goronnan foros óiye. Jan lonnan foros óiye. Kaferor jan lon, ya kaferor mukabelat zai nizor jan don foros. Hono moloiye ere na hoibar hono suzuk nai. To ehón endilla ekkán ham fottekolla foros, zargán tattú adai gora foribo de. Tuáñrgán tuáñttú adai gora foribo, añárgán añáttu adai gora foribo. Fañs zon 10 zon adai goille tamam Ruáingar adai no óibo, tamam musolmanor adai no óibo. Hó, biccor zominot ze hono koriyat, ze hono cóorot, ze hono zagat musolmanor uore zette nifiron, nirjaton, zulum cúru ó. Ki haron? Musolman de tolla. Zat musolmane hotolla. Folostinor zominot Yuhudi óle maredde, Folostini ól zara Hamas, musolman de tolla. Afganor zominot duniyair buma za asé beggún dhílle ítara. Waja musolman foriyola. Xilafot kayem goribo yián dikké tolla. Ehón endilla biccor ze hono zagat Muslim ummar uore hono koriyat, hono cóorot, hono geramot zette kafer óle zulum borboriyot cúru gore, yiántu kafer ólor jan lon ar nizor jan don, tarar loi mukabela goron foros. Nomaz zendilla foros. Hoyek zon adai goille óibo naki beggún biyagot zar zargán tattú adai gora foribo? Fottekolla foros. Eçe amir asé, rul asé, amiror etaat asé, amire zodi hoó tuáñra sáitibat táiba, tuáñra tiañ tulat táiba, tuáñra doulot tuliba, tuáñra yián goriba, tuáñra maçot táiba, tuáñra ikká goriba, amire bák bák gori dibo to. Ba tuáñra dawot diba, sekcon bák nai ne? E etaat mote ham solaibo. Ó, tobe iya kilokal gori baade, gali guluj gori baade, nize zinis yíanottún hóti foijje. Ehón zara Arkanor zominot mehénot gorer, ítara biyagunore ofar diya gele, uoror kilipot hoó giyé, ofar ki? Selendar, mani en selendar no, am babe duniyai dehe fán no. ARSAttú zoilla pucida babe bibinno hozorot ól aigiyóre legal babe soler, dhenate de bañt lariyóre. Honiki dóroinna nai. Waja, ítara ziyán ekkán kalaror lestit asíl, lesti yíanottún ítara pak saf ói giyé. Kiyá wada gorí félaiye de. Zara saiye selendar gorai félaiye. ARSAlla ó, ARSAt ehón zara asé, taralla ofar yían asíl, ehón dú kúla asé. ARSAttú honó uggúa manúic aiyóre tuáñra soón óile, tuáñralla rasta yían kúla asé. En gorí raikké. Kintu er foreyó ítara zara Arkanor zominot goille hoddé na. Yían foros ham, foros nomaz keéngorí eri diyum? Toi yían ó to endilla ekkán foros. Ei foros yían añárgán añí adai goríbolla aiccí de. Toi zara adai nogoríyore selendar belendare gurer guruk goi. Yían ítara bála buijjé deri. Tobe foroz yían ki adai ói zaiboi né? Adai no óibo. Foroz adai óibolla zargán tattú adai goré. Zargán tattú adai goríbolla Arkanor zominot zara mehénot gorér ítarai híru. Ó, te ítara tuñí dei faro goi, no faro goi, jahel hoó goi, gom hoó goi, háraf hoó goi, bála hoó goi, bura hoó goi, yían tuáñr apna mosola, tuáñr hoborot zai tuñí Allaré zuab diba. Allah zettú fusár goríbo, ki nam zani, moidane hácorot ze duniyair zominot tuñí ki loiya, tuñí ki hoiba, añí héske zara Arkanor zominor moidde mehénot goijjíli ítarare fañs golai dilam. Yían hoiba zano na? Ta sab cúru gorí. Te Allah hoibo to, tor lói to ham yían foroz asíl. Tui kiyá no zos? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Ek to moutor dhor accíl, en hoiba de re. Ar ek to duniyar lub lalos muhabbot accíl, ar ekkán nofs ammarar háhec accíl, ziyánolla añí lori no fari. Eddur hoiba de no na? Há. Nizu hoidde, nizu odod onorar listit. Zara rasta di no farer, onorar listit así. Kiyá? Górot boi táikki de no na zai. Górot boi táikki de no, niyas bon ói gile mottor, céc. Toi Arkanor zominot zara ítara dhalao baba, am babe dawot di félai, ítara hók adai gorí félai. Dawot di félai ítara. Ódin dawot ói giyói, zedin kafere musolmanore nijjaton nifiron ze tarikottú cúru goijjé, e tarikottún dawot ARSAttú diya no fore. Am babe kafere dawot diye, ai muslim, ó musolman ai. Tolla jihad foroz óiye, sai tottún hoddúr héçam asé, mukabela gorai. Kafer ókkole edin challenge gocona gorí diye yían dawot. E dawotor moidde labbaik hoiye de ARSA. Bakigun dhorfuk. Arkanor far edde zool, heri no dos. Arkanor far edde zoolot no zos. Far edde zoolot, zoolottún nizore nize bori raikkos. Jihador maçottún. To munafikor listit asó né nai, nizore nize báfile buzá no zane, añí kiyá hoir? Añí hoile to añáre sodir kutta banabi tuáñra abar. Ó bafol hozrotol murubbiyol, ar holizar tura bafol murubbiyol hozrotol. Dilottún bukzo bair goró, adawoti ducmoni bair goró, dilore fresh goró, dilore norom goró, zindigir guná hotá maf só, fua hal, jowan hal, bura hal, moutor bisan, hon hazot haçor. Yar agor 100-200 bosór manúic uggúa uddú nai, muúmikká 100-200 bosór fore tuáñre faa no zaibo, namo nicán faa no zaibo, hóboror forisoddó no táibo, hóboror nicana no táibo. Goror ki? قدم سوی مرقد ہے، نظر سوی دنیا، کدھر جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہے۔ Zair húikka sair ki? Zaidde din din kodom, hóboror mikká, saidde duniyar mikká. Ei óilde halot. Tuáñr dada dadi nana nani, ítarar dada dadi nana nani asé né? Ítarar dada dadi nana nani. Toi tuñí yó ehón baf, dada, nana óiba. Erfore de tuáñr nati, futi, suti, luti aibó, ítara hoóde dada tara mori giyé. Nicán uddú tuáñre faibo, hóborolla ki zuhar goijjó só. Tóile ehón etollá Allar hañsé direct anam lonor torika óiye de hulus ar eklas. No dahái, cufe cafe. Ei duniyar hono bondú bandob, dosto ahbab honikiyóre no dahái. Eka mone, ek diyane, cufe cufe, jannan hóros gorí. Lillah, Allar waste. Duniyaittún zon. Moidane hácorot Allah subhanahu wa taala tin srenir manúic zara kiliu lamba óilo ki goijjó, maite beci hotá hoi no farir, diyan ekkán hoi ene boi tón. Moidane hácoror moidde tin dóronor, tin kisimor manúicottún sual gora zaibo. Dhakibo doulotwalare, dhakibo ulamare, dhakibo cuhudare. Alemore dhakibo awwal. Elóm foijjíli, hon amol loi aiccós? Íba hoibó, "Ye Allah, onoré razi kúci goríbolla, kal Allah, kal Rosulor doros dilam. Onoré razi kúci goríbolla waz goijjílam." Allah hoibó, "Hum, in tore dhoóñr moloi hoibolla. Tore fucake, acake, cumake, rumale, fucake, acake, cumake, rumale, atore sene, zubbaiye, laçiye, foriye, waze, lekcare, gola baziye." Dhoóñr moloi hoibolla, mufti muhaddes hoi tore hétab goríbolla. Tui yián goijjós de no, tui iín loi aiccós de no, tui tor nofsor háhec eçe goijjós de, ítare loi za, firista loi thani jahannamot nibo, moloi. Dhakibo foicá ola rikkai. Tui hoibo, "Onoré razi kúci goríbolla añí dansa hot goi." Hoçé dansa hot goi, lain dórai ere maincóre kissú tiañ foicá dile, hát dó hoibo, "Tore dansa hot goijjíl, tui guruf ot zaiyóre uzur di di social media t maincóre dahati. Honnán to haré hotiya diyos, hotiya no dos, inaiyóre abar eçe háziri diti, den áte diyos, baá áte hóbor no fani, ente no goros." Inte tore danobir hoibolla goijjíl de, loi za ítare loi za. Nofsor háhec maijjós de. Íte ó zaibo jahannamot. Firista loi thani thani nibo ítare jahannamot. Dhakibo cuhudare. Íte hoibo Allare, "Ya Allah, añí honor rastat cóhid óilam." Tará foluwan hoibolla, bahádur hoibolla, ín goijjíl de. Nofsor háhec accíl tar bútore. Lillahi, Allar razi goríbolla goijjíl de no. Ín eçé leká asé. Leká uçí giyé eçé. Tor amolnamat asé zinis. Tor dilot ki ki guzorgiyé nai Allah zane. Loi za, tani niboi. Etolla hulus ar ekhlase goró, ziyán goríba yían goró. Allar razi kúci goríbolla goró. Yá gurufor moidde ma ar ekzonor ma boinor Saudir kuttá mano de, Allar razi kúci goríbolla goró de ne? Na, nofsor háhec, nofs ammarar háhec. Arkanor zominot zará giyé, itarai hiru, itarai bahádur, itarai nojuwan, itarai mumin musolmanor jomaat. Há, etolla añí ARSA gorí de itarare hétab gorí. Hono doronor baháduri duniya inor dahon dorhar nai. Pucida babe, sufe sufe, Allar razi kúci goríbolla marat táko, bútore mari zululla gorí félo. Honikor montu cún ói za. Hono dorhar nai. Etolla zará Arkanor zominor birodita gorór, Rohingyar Hamasor birodita gorór, nizor 3.5 át borir héyal goró, fua hal, jowan hal, bura hal, ki gorór ín héyal goró, 3.5 át borir moidde din fitaiyóne héyal goró, nomaz, dua, zikir, azkar, telawot Kuran ottú tuñí hoddúr dur ín héyal goró. Islam din dormottú tuñí dure ne hásé zinis yían héyal goró. Te social media táiyore bura bura manúic ól gali gulus gorér de, hóboror dhor hoçé, ubbá cúbi, ubbá cúbi. Kiyá? Social media t eçé sip maille, hotá hoilé furut gorí zagói, tar nai rosí nai. Fura duniyai zagói, ite fúne, uite fúne. Kilip ín bibinno zagat za, tarfore diyore abar kéi lokal cúru. Etolla nizor hóboror hotá nize báfo, zar hóborotte zaiba, zar amol tar fúañra zaibo, honikiyó, honikiyór kissú no añçe, kiyór kiyó no, beçi meçi, thiañ gari, don doulot, dustó ahbab. Zar zar amol tar tar fúañre. Moidane hácorot, taile ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi. En no fán, ó bafol, hozrotol, murubbiyol. Etolla nizor hóboror nize sazo, nek amal diyore. Ei Arkanor zominot zará mehénot gorér, itarare ofar diya giyé. Ehóno ofar diya ze tuáñra aiyóre ene legal ói zai faribá. Itará hoódde foroz ham kene legal óiyo. To onora zará yiánor birodita gorór, foroz ki yián onoralla no naki? Mato na, tuñí duc goró, duc de hoódde na. Ai, duc de hoódde, ei fua uggúa góror moidde asé de, gura gara fua asé, ba iya góror moidde bou ain. Ar ei bacót accident no na, átottu glass fori zagói, dum gorí bángi giyé. Moidanot zará ham gorér, itarattu eçe hotá no óibo na? Glass fori za fanir átottu. Hotá no óibo na? Yián hotá hoiyé óibo, táile no óibo to, yián to foroz ham. Hotá no hon, tui no zos ká. Kéi lokal no goijjó, ó hozrotol, zar hóborotte zaiba, zar amol tar fúañre zaibo. 3.5 át borit Islam din fit goró, hulus ar eklasore mukoddom goró, Arkanor zominot zar zar jihad tete goró goi. Sob bondi ói, jomaat bondi ói. ARSA dei no faror, ar uggúa goittó hoilam gorí no faro. ARSA dei no faror, ar uggúa goittó hoilam honikka gorí no faro. Añíyo ARSA dei no fari, ar uggúa geilam eçe deite biyagun jahil juhal ol sere dhahottu berai dijje, din nai, dormo nai, hormo nai, kissú nai, Islam nai, bacgondo nai, ulama olor kiyadot nai. Ar uggúa jomaat furana asé, íba to ulama olor hono kiyadot nai, jahil juhal olor halot beci bura. Céc foijjonto dekí de Arkanor zominot Cékul Hadis buzurg alem ol zará giyé, itarar rul tortibor moidde hono truti nai. Kala Allah, kala Rosulor doros der, ar tará ei mote din guzara gorer, logore fugore habai. E foijjonto ARSA gorer de Arkanor zominor bútottu onorare kéi lokal gorí gali gulus goijjé de nai. Kintu onora social mediat boiyóre befuzul somoi hárodde, nofsani háhec loiyóre duñrodde, hono zagat sob bondi ói na tarare help goilla, na zubane help goilla, na male help goilla, na jan di help goilla, na nizottú gora foredde foroz ham, tuáñr uore óiye de foroz ham na tuñí adai goilla. Afsus! Allah tuáñrare buzibar toufik douk, añáre gurufibot kiyólla ainno, añí to goro zomi, añí to sádo tiki faijjum buli bor mone no bor.